どんな動物がいるんですか？イタチ。で、そもそもここにない。ない。お札みたいなのが剥がした途端獣が出るかもしれない。宝がありそうだなと思います。We are going to show you a house of a university student who is living while fixing 100 years old house deep in the mountains. 古いんで落ちてきちゃって。She's fixing her house little by little every day to renovate into her dream house. You will also see the extreme style of renovated house which she's aiming for. こんにちは。Her neighbor's house is renovated from a torn down house to a brand new with the latest housing facilities. 素敵すぎた。ちょっとびっくりした。Let's go find out with Ken. Let's look into the new form of living together with him. Shall we start the room tour? Deep in the mountains. We are here in Matsunocho, Ehime prefecture. It is a small village in the mountains which is 1,000 kilometers away from Tokyo. こちらでございます。An university student who lives in the mountains just by herself is today's heroine. あ、どうも。こんにちは。こんにちは。若菜さんですか？はい。Her name is Wakana. Hope you have seen her day in the life video on our channel already. 今日はよろしくお願いします。お願いします。自宅を紹介してくれるということで、はい、どうぞ。Shall we start the room tour of a 100 years old house? 失礼します。The entrance. コンクリートでは作られてて、はでこうキッチンまで続いてる感じ。A bit shabby entrance is being arranged with tiles and artificial grass. And it became such a fun entrance. でこの壁とかはもともとはい砂壁、ポロポロやっぱり古いんで落ちてきちゃって、砂が漆喰で塗ってみました。Applied plaster and coated the damaged walls. Along the hallway towards the kitchen, いろりのスペースです。いろりっていうのはこれは結局何に？暖を取るとか、まあ火を使って料理する。it is a Japanese fireplace to heat the charcoal and firewoods. Going straight into the hallway, there is a kitchen. これがキッチンですか？そうです。これ上は結構最初来た時からここ屋根が剥がれかけてて、汚かったので全部ガーって剥がしてそのまんまです。はあ。The kitchen was almost broken down. Wakana fixed and cleaned the kitchen so that she could at least cook herself a meal. ここで抜けると。はい。抜けると。ここなんか扉があったんでちょっと気になったんですけど。Going through the kitchen door, you could go outside. あ、ここ洗濯物置きは。洗濯物ですね。Wakana uses this space with a little ceiling for washing space. And water comes from? あ、これは山水引いてるんですよ。あ、山水引いてるってどういうことですか？なんかこう野菜とかもらった時に土ついてたら、普通に山水で洗ってる。ああ、なるほど。Right behind this area is a forest. これネットは動物かな？やっぱ動物いるんだ。どんな動物がいるんですか？イタチとか。ネズミはいました。ネズミ。はい。These small animals sometimes visit her house from some cracks. Let's go see what's inside. こちらが。はい。リビングです。Living room with Japanese flooring called tatami. It is 175 square feet room. ちなみにこれはこたつ？Kotatsu is a Japanese heating table with an electric heater attached beneath. Futon covering on the top keeps heat inside. This room next to the living room is? こっちがベッドスペースです。あ、これベッドスペースなんですね。はい。二段ベッドですか？二段ベッドです。もともと押し入れだったんで。ここもともと押し入れ。はい。She renovated oshire, a huge Japanese closet, into a bunk bed with the inspirations of mountains and the sky. This space in front of the bunk bed is Wakana's favorite place. ここに行くとまあソファースペース。ソファースペース。お。やっぱりなんかずっとこたつとかだと足痛くなっちゃうので、座れる場所が欲しいねって
で急遽作りました。これはなんか、運送用とかのパレット、She fixed some pallets with nails and put a cushion on top. It's quite comfortable to sit on. これでもちゃんとここにコードがあるってことは、Wi-Fi のコードですね。 Wi-Fi と Amazon さえありゃ困ることないかもしれないですね。なんとか生きていけると思います。We found a weird piece of paper we could not miss. ここになんかこうお札みたいなのがお札はなんかもう前からあって、はい、ちょっと怖いので残しておきました。剥がした途端獣が出るかもしれないそうですね、剥がしかけたんですけど、ちょっとやめようThere is another room next to the living room. これ柱というかこの辺のこういうここら辺も木も結構しっかりしてる。しっかりしてますね。一応なんか保護材みたいな感じで、黒くなるやつは塗ってペンキで壁は塗りました。If you take good care of the house, you could live after 100 years. Opening the window, you will see 目黒の街を一望できるというか、見晴らしがいいからこの家にしたって感じなんで。見晴らし。and でここ入っていくと、はい、こっちがトイレです。これトイレ。はい。It was washiki, a traditional Japanese-style toilet which you need to squat down when using. But she renovated into so-called yoshiki, Western-style toilet. でここが洗面台。ここ洗面台ですね。Old sink, but it is very clean. But there's a part Wakana needs to fix right away. 今日かなり寒いですよ。なんでまた窓開けてる開けてるってわけじゃない。開けてるわけじゃないんですか。私前こう掃除してた時に、このもう一個の窓をこう押しちゃって、でそれで下に落ちてガラスが割れちゃったんですよ。じゃあこれ今開けてるわけじゃなくて、そもそもここにないThat needs to be fixed right away. And next to the sink, there is お風呂で。ここお風呂。 The bathtub was rusted, but she cleaned it up and painted to make it brand new. It's such a cute retro bathroom. Outside the house, there's a storage next to her house. She's not able to start cleaning this place yet. でもここもきっちりやったらなんかの作業小屋とかかっこいいスペースにはなりそうな感じしますけどね。そうですね。Wakana is renting this house. Let's ask about the rent. 持ち主さんのご好意で0円で。If you were to borrow a same-sized house in this area, the average rent is about 20 to 30,000 yen. The house was damaged badly and was almost torn down. So someone like Wakana who wants to live while fixing the house sounds great from the owner of the house. That's why the rent is 0. Wakana is living in this zero rent house while fixing it. One of her dream renovated houses is in her neighborhood. There's a family who is living in a very old house with the latest facilities. Let's go see their house. There is a bakery 5 minutes walk from her house. The house is in the back of the bakery. こんにちは。こんにちは。こんにちは。どうもこんにちは。This is Nobue from Hosoba family. She is living in the house with her family. すいません、ちょっとなんかご自宅がすごい素敵だということで玄関が鬼広いですね。 Wow, what a wide entrance. The entrance was almost empty when they moved in. But it is now being renovated into a bright wide entrance with the warmth of trees. 土間だったところなんだ。 Opening the door at the entrance, there is kitchen. 素敵すぎた。ちょっとびっくりした。Yes, this kitchen is amazing, Ken. This used to be a workplace for a fish shop, and now it is renovated into a kitchen. ちょっとシステムキッチンを入れて、毎日使うとこなんでテンション上がるように。This kitchen makes cooking so much fun. でこれはまたちょっと何ですかって感じの。ここはもう夜な夜な集落の人が集まったり、飲み屋さんがないのでみんな集まって家飲みですね。Nobue often cooks and gathers her neighbors in this kitchen. We found this. A sign of nomiya, a bar, and noren, a Japanese curtain.
A little playful mind and relaxing time might be a gift from the great nature. At the back of the first floor, こっちがお風呂で、おしゃれです。a wide bathroom with a glass wall. It looks like a bathroom in one of those luxurious hotels. It used to look like this. Next to the bathroom, there is こっちがお手洗いです。失礼します。 It used to be an old Japanese style toilet, but they renovated to the latest one with a washlet. これが寝室とリビング。 They kept the steps towards the second floor. And here is 夫婦の寝室。もともとここ押し入れでした。打ち抜いて、ポンと入れて。It was an old tatami room, but is renovated clean and bright master bedroom. A hallway towards the living room. They placed a sink, which made their hallway look chic. こちらがもともと和室だったところをリビング兼子供部屋みたいな。This was another old Japanese room with tatami mats. They have removed old fusuma, a Japanese moving walls, and made it into a big living room with wooden flooring. こたつがでも。はい、ちょっと冬なんであまりの寒さに。In the living room, there is another surprising latest facilities. テレビがないので、これでちょっと待ってください。 A screen came down. This is another latest lighting with projector. YouTube とか。Netflix とか。On the opposite side of the sofa, there are a study desk for the three sisters. Long one-wood desk with 3 chairs. This wide table will surely bring new ideas and experiences. で、ここがブラックボードです。ブラックボード、ここは何か書けるんですか？はい、このクレヨンで。はじめまして。次女のあかりです。次女のあかりさんですね。あと気持ちここ楽しいですか？この部屋は。はい。ありがとうございます。There's another space behind the curtain. Let's go open it. There are individual beds for the kids and their own space. 下にこういう鬼滅の刃があって、で上がベッドと。ここも。でもしっかりスタンドも綺麗にあって、自分の空間としては最高ですね。Just like Wakana's, they also renovated oshire, a Japanese closet, and a terrace. はあ、景色見てくださいよこれ。This building was made 40 years ago. この You 辺の could 木とか。 find many parts which shows how old this house is. And this doggy. で、この子は森にちょっと捨てられちゃってて、このなんかね、かわいそうだったんでうちで保護して飼い始めた。またこれ移住しようと思ったきっかけっていうのなんかあるんですか？ちょうど1年前ぐらいからちょこちょこ遊びに来るようになって、なんかいいところだし、どうですかこの街は？最高ですね。最高。すごい食べ物が美味しいし、なんかのんびりできますね。ゆくゆくはここもまたエアビーとかで貸せれたらいいなっていうので、ああいうちょっとファミリー向けのベッドとか。またね違うところに移動して。いっぱい空き家があるので、この辺そこも空き家だし。あれ空き家ですか？そうなんですよ。もったいないな。なんかいっぱいそういうのがあるので、こんな感じでどんどんリノベして。Japanese Inaka area, which is a suburban area in the mountains, has many houses that are left open. They used to naturally torn down. But if one can fix and renovate the house, one old house can be renewed with new values. 壊すのはね、もったいないじゃないですか、やっぱり。だからまあ中だけでも綺麗に変えて価値をつけていく。Why not discover new values from the things that are already around you? ありがとうございました。本当素晴らしいご自宅で感動してしまいました本当に。一番感動したのがスナックの看板でした。それみたいな。また飲みに来てください。ありがとうございます。
If you are in Japan, please come visit this town. Lovely resident and the great nature will surely heal your heart and body.